Manipur gi Irang Asi Aruba Phivam Amada Lakpadagi Union Home Minister AMIT SHAH gi MAHARASHTRA da Pangthokkadaba MEEKHAL gi rally cancel TOURAGA AWANGBA THAK ki Meepham ama New Delhi da Pangthoklaba Yai HAIRI Hiram Asi gi matang da National gi Pauche Times of India da Fonglakpa report amana hai Manipur gi Irang henna kansil lakpaga loinana Union Home Minister AMIT SHAH gi Maharashtra MEEKHAL gi mari dainaba Pangthokkadaba rally cancel tawduna New Delhi da halakre New Delhi da Union Home Minister AMIT SHAH na chair lauraga North East State singi oiriba Phivam matangda awangba thaki Meepham ama kauduna kupna khanaraba yai hairi Amaromda Maharashtra gi MEEKHAL ga mari lainana Pangthokkadaba BJP gi tongan rally da Union Home Minister AMIT SHAH saruk yanaba thorang tawribani adumapu Manipur gi Irang Asi ngarangdagi henna kansil lakhibaga loinana AMIT SHAH New Delhi da amuk halakibani Amaromda Central gi team amasu Manipur gi Phivam asi yengsinnaba amadi Irang Asi loishanaba Manipur lengakta mating panglaba yai hairi panba yabadi kuki khulai paiba singna fajinkhiba miyoi taruki manungda pikliba angang yauna miyoi ahumgi thawai yaudraba hakjang fangkhiba aduna maram oiraga ngarang Manipur gi tongan ba mafam da hongnaruba tawdana miyamgi achauba ihau ama lakhe miyamgi ihau aduda minister amasung MLA kharagi yumbai thaba amadi yumgi potlam kaya thugai yaikhai amang ata thokhanki Manipur gi Irang Asi hena sathiba Phivam Amada Lakpa asina maram oiraga miyamgi ihau adu lakshinnaba Manipur lengakna matam kaktarba public curfew laktokhibaga iroinana internet service su numit nini gi oina thingjinkhibani